Mis wedi dreulio yng nghysgod pryderus methiant. Dwi'n falch fod yr arholiadau wedi dod i'r ben o'r diwedd, ac allaf gan noson dda o gwsg, heb breuddwydio am ddyddiadau hanesyddol, hafaliadau maths a sut i gyfuno berfa Ffrangeg. A dwi'n teimlo'r straen eto. Be arall gallwn ni fod wedi sgwennu? A dwi wedi gwneud monach o'r cwestiwn maths ola yna, ac yn waith fydd, beth sy'n digwydd nesa? Gwaith? Prifysgol? Ella fe rhaid i fi symud i ffwrdd. Byddai'n mwynhau hynny? Byddai'n ddigon da? Neu fydd na fwy i boeni amdano? Mae fy ffrindiau'n dweud nad ydyn nhw'n gallu cysgu chwaith. Weithiau dwi'n teimlo, mae'n problem i ydy hyn, a fi yn unig. Ond dwi'n gwybod bod na rhywun ar ochr bob tro. Dwi'n gwybod bod na bobl gallu gysylltu am wybodaeth a chyngor. Mae'n anodd, ond fedrwch chi ddim diffinio fi o un arholiad. Mae'n wir fod canlyniadau arholiad yn helpu gyrraedd nod, ond nid dyna'r unig lwybr i lle hoffwn fod. Am y tro, mi allwn fwynhau un haf hir, heilog, a treulio amser yn darganfod fy hun, yr hyn sy'n gwneud fi yn